Меня хангала слухун на охране хлегер тюет кунюста табайенный полевой сюмертехен болла. Уолаттар эт кан ой санатынен анал джаргастылар. Сихли кадер сюжека көрін. Ложись! Бұқұрдық олаттар үйен бұғытнан ұтарғатшылар күтірі атака түхелілер. Қалантан, сирттен ұтары бұлжалар, гранаталар көтілілер. Ед ойдыларын көміскүрге қарса суық керселілер. Олаттар автоматы ғарғы хомуярға бергенні күтірға, гранатаны бұрағыға, окопаға ғарғы үйерінен байынна елу қасысталылар. Балығыне байынны болар. Дисциплина, случайнас. Мне со временем, допустим, армия ордахтана уже была дербу, что как было. Улу сюрбехетта сколотыттан обсессию сетте уон уолого сюрбелта чутал контролу гарсалджан огневой, строевой, тактической подготовка ларга, радиационно химической биологической защита, военной топография курдок дисциплины ларге, уэренелер. Тюткен устата, волоктар бутгер, военной, армия хаддах полухтаун тухнан, онда армия хамыта кюннэгэ улетин баратын көддөрдөйт. Гранатаны точно скабрагану на рагабрагану тустуна. Они к коренным идут. Олиен было волорен интеллигентивит. От оттан тахсасыл майтага ортоскулага начальной байяны подготовка хазда көлөне ичаты бүретен тахар бад Дмитрий Стручков маннык спор уолуга улахан суалталаг боларын улакка белемнир олугу биеренин белетир. Олар бу полевой сбору он на бу начальной байяны подготовка на урод барары дактарына кенлер олап белем олар армия тиеллер. Армия лоон худда чептикетек ахаран сулулбалан юран котан бары сержант звонилах эргиллерлер это. Батыратағы детская школа итиллетчите хамандыр младший сержант звонилах Григорий Кирвашапкин эннеке лоон баянны жылыға аныр бағасаналах. Эннеке уэр бол мен армия барын барын контрактингенан қалықым барын. Антан контрактингенан қалым барын дальше армия кандидаттан тоқы. Танковый училище барын Германия өрімеке. Бұқұрдық олаттар армия лұғынан олорын көрін әннекетін патриот жон болау латырларғыр, олық болар, өрағылылар. Гүлнар Лукманова, Сақ телевидениеде, мені қалыңыз.